King of King of the road, King of the road. Mi ta cu un grupo cu di hobennan entre 18 pa 30 aña cu lo ta biahando pa Croacia, na unda cu nos lo haci un intercambio cultural cu cinco otro pais mas, na unda cu hobennan aki tambe trece loke ta parti di musica y cultura di Aruba pa otro paisnan y dan tambe ricibi for di otro paisnan, locual cu ta e diferente ritmo, musica y informacion sigur musical cu nos por intercambia cu otro y na unda cu nos tur tambe ta pendiente di kico ta e cultura cu nos tin di comprende y bin back Aruba y trece esaki di un forma diferente pa dilanti pa otro hoben tambe pa wak. Y manera pues Sede Aruba ta un instancia cu ta traha pa fundacion, pero principalmente tambe ta traha hopi cu programa pa hoben, den caso aki cu Erasmus Plus, na unda cu durante e aña aki principalmente ta tin diferente intercambio di hoben, tanto aki na Aruba como tambe na Portugal, na Spaña, na Italia y otro paisnan europeo. Y claro, pa nos di Aruba ta un placer y honor pa mi tin un grupo di talento na manera cu mi ta hunto cu nan awe, pa asina aki nos bay hiba locual cu ta e conocimento di musica cultural di Aruba. Señora Elsa, conta nos con a bay e training, cuanto dia esaki a dura y ki canticanan boso a train pa asina bay cu ne abou na Croacia? Pues na realidad, e no ta bay pa presentacion. Locual cu nos ta bay haci eigenlijk ta workshops, informacion cu nos ta bay ricibi di otro paisnan y nan tambe for di Aruba. Y berdad, nos tambe tin tambe cancion cu nos tambe ta interpreta, sigur, cultural, pero tambe cancion di artista di Aruba. Si mi no ta ekivoca, nos tin di Jayon, nos tin di Padu, nos tin Buleria, tin diferente cancion cu e hoben aki tambe ta presenta pa mustra cu e idioma papiamento por wordo canta den diferente genre, pero principalmente tambe door di hoben entregando esaki na otro hoben na Europa. Na final, señora Krosendijk, tin persona a gradici e pueblo di Aruba pa keda pendiente pa videonan of imagennan na momento cu boso ta nan? Sigur cu si, mi kier cu, na prome lugar, nos kier gradici Erasmus Plus, Sede Aruba y cada un di hoben aki cu a duna ok pa asina aki nos por ta hunto den un team pa representa Aruba. Tur esnan durante e ultimo 2 luna aki a sa di pone t-shirt, recuerdonan, hopi opdrachtnan cu nan mester a hasi y cumpli cune, prome cu nos a biaha. Dus mi ta kere cu Aruba por ta orguyoso di hoben aki y tin mas oportunidad pa otro hoben den futuro pa sigui e tipo di programa na manera cu Sede Aruba ta haciendo via Erasmus Plus pa hoben di 18 pa 30 aña.